أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبع الهدى إلى يوم القيامة، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Bersyukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala pada pagi siang hari ini. Pertama, kita berkumpul dalam guna, yaitu acara akikah, kemudian sekaligus nantinya tahlil, yang mana mudah-mudahan pertemuan kita saat ini adalah menjadikan wasilah, sebab dan musabab diturunkan dan dicurahkannya akan rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita, terutama kepada anak daripada Ahmad Ainullah, yang mana mudah-mudahan nantinya anak ini kita harapkan menjadi anak yang salehah, berbakti kepada kedua orang tuanya, taat kepada Allah dan Rasulnya. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Anak merupakan salah satu karunia Allah Subhanahu wa Ta'ala, namun di balik semua itu ada inna amwalakum wa auladukum fitnatun. Di dalam Al-Quran disinggung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwasanya harta kalian, anak-anak kalian fitnatun al-ibtila'ul a'zamun. Bahasa kita, harta dan anak yang dititipkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di sini fitnah dalam artian ibtila'un, yaitu cobaan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dasar benar antara orang-orang tua kita nih nang sudah berapa ikung bisi anak. Kalau anak pertama masih nyaman, anak nang kedua lain pembawaan, beda-beda. Anak nang saikung pendiam, anak nang kedua pemander, anak nang ketiga penjawaban, anak nang keempat ketuju keluar, anak nang kelima baluman, kan? Macam-macam. Jadi kadang-kadang ini ibtilaun merupakan ujian daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai-sampai ujian yang paling berat kepada anak dari seorang ayah, yaitu Nabiullah Nuh alaihi salam. Anaknya sendiri kada beriman lawan Nabi. Ayo bayangkan dia, bayangkan nih kita. Misalnya lah di antara kita nih ada orang nang jadi polisi, kalinya anaknya nang jadi bakasus lawan polisi, berat banar ujian. Ini ngarannya jaka di barat bahasa Banjar manggutak tunggul kana dahi sorang. Sorang misalnya polisi nang melanggar hukum anak, atau misalnya anak kita nih nang abah polantas nang bahelm kahada di jalan, anak sorang di kendaraan. Uma serba salah, handak ditilang anak, kada ditilang tersandung aturan. Nah, nang kaya ini ibtila. Terkadang di sinilah ujian. Nah, lagi di antaranya, di sinilah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Akrimu auladakum bil ilmi au bil adabi." Jadikanlah anak-anak kalian itu, kata baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, orang yang memiliki kemuliaan di sisi Allah. Bukan orang yang memiliki kemuliaan di antara manusia. Bukan orang yang punya kekuasaan di antara manusia. Akrimu auladakum, muliakanlah, jadikanlah mereka orang-orang yang mulia indallah birridai. yaitu di sisi Allah dengan karida Allah. Makanya bil ulumi wal adab, diajarkanlah mereka itu kalau ingin mereka mulia, ingin mereka mendapat kedudukan yang agung di sisi Allah, bil ilmi wal adab, ajarkan mereka ilmu dan akhlakul karimah. Lihat pian orang-orang bahari. Kalau kakanakan nih kan ini rata-rata tuha seberataan, nyata tuha pada ulun. Kalau ulun 46, kalau pian mungkin labih pada 40 sudah. Ada nang 50 mungkin. Orang tuha bahari bila bakakisah nih ya, kalau di rumah di lalanggar rajin nang kaya itu tuh, bila habis magrib kada bulik ke rumah, mahadang isya di langgar. Jadi nang ngaran kakanakan nih nah handak lalu di hadapan orang tuha tu batunduk, batunduk. Kada wani. Bila dicelengi nang tuha tu kada wani balalu. Ayo jar nang tuha. Ah, kada wani. Apalagi nang kakanakan nih apa, menelinga kisah orang tuha, sakinnya dicelengi pakaian kada wani. Dicelengi aja. Wayahini bila kuitan tu bahunjur, anak lalu, napa ni jar, iya nang disepaknya bisa tuh, kan ngalih banar wayahini. Iih, pian jua jar bahunjur batis. Jadi teringat kepada Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Waktu kuitan sidin managur anaknya, mangiau nih, apa? Ya Mubarak, hei anak nang dibarakahi. Nang kaya itu tuh, padahal managur nih, managur. Ya Mubarak, hei anak nang dibarakahi. Kadada nang istilah tadi, eh anak setan, eh anak gundul, eh anak tuyul. Misalnya ini nang kada baik kadada. Jadi rata-rata, ya Mubarak, dipanggil nang kaya itu, eh anak nang dibarakahi. Innal kalamu ba'dal ulama ad-du'a'u. Karena menurut kalangan ulama adalah setiap ucapan itu mengandung doa. Nah, iya nang kita tadi bila mangiau tadi panggilan nang baik, ya Mubarak, wahai nang bauntung batuah, ujar orang bahari nih. Oh, anak nang bauntung batuah, oh, nang anak masuk surga, oh, nang baiman, oh, nang ini, pokoknya dikiau hal-hal nang lain. Kada wahini tapaling. Bila dikiau, oh, nang bauntung batuah, manjawab kakanak nang bagantung di bawah. Nah, inya kakanakan wahini paham banar. Sorang bujur-bujur nang bauntung batuah, inya manjawab lain. Iya tadi kebanyakan nang sudah nang ngaran macam-macam. Tapi Imam Ali bin Abi Thalib, "Akrimu auladakum bizamani wal ahwal inda Baigara ahla." Beliau mengatakan bahwa kita jadikan anak itu mulia tidak dengan sesuai daripada masa-masanya. Nah, jadi cuman tetap yang namanya syariat tetap hal yang diutamakan. Nah, iya nang wayahini caranya harus dengan cara yang berbeda. Jujur, kita bahari tu lah kalau sekolah, pekat nang main, gitu kalau bahari. Pekat, bila bapadah di rumah, ditambahi pekat tadi. Jaka babalar nih di batang batis nih dua buting, bapadah ka rumah, batambah tu tiga balarnya. Itu bahari. Wayahini, ah, jangan. Nah, kada kawa nang kaya bahari. Jadi cara ujar Imam Ali bin Abi Thalib, caranya lah nang berbeda. Iya nang wayahini ujar sebagian ulama, Imam Abu Yazid, Imam Az-Zawzi mengatakan, perbanyak doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita kawa menjaga di rumah, di luar rumah bisa lengah. Itu pang sudah. Kita kawa memadahi di luar rumah bisa kada maasi. Nah, jadi banyak-banyak apa lagi? Dalam hati, ya Allah, nina anak ulun keluar rumah. Ulun titipakan lawan pian. Di luar rumah ulun kada kawa manjaga. Apa nang dilakukannya ulun kada tahu, tapi pian nang berhak dan berkuasa. Minta tolong ulun, ya Allah, jagakan anak ulun dari hal-hal nang di luar daripada keinginan ulun. Selesai. Imam Al-Jauzi mengatakan, "Aktsirud du'a bil qiyamil lail ala auladik." Beliau mengatakan, berbanyak berdoa di tengah malam untuk anak-anak. Nah, jadi nang didoakan nih mudah-mudahan tengah malam anak guring, nang bini guring, nang lain guring, ambil air wudu, sembahyang dua rakaat, itihi muha anak haratan guring, inya kada melihat jua, inya kada tahu, itihi. Bacakan Alam Nasyrah laka sadrak sampai habis. Tiup ke tangan dua kali, tiup ke muhanya sekali. Harapan mudah-mudahan jadi anak nang soleh. Bila babinian anak nang solehah. Sembahyang dua rakaat, tuntung berdoa lawan Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, aku meminta kepada Engkau, keturunan ulun adalah keturunan yang menyejukkan mata hati dan menjadikan mereka orang-orang yang bertakwa kepada Engkau. Jadi tempat kita meminta kepada Allah. Cuman tetap usaha ikhtiar kita, kita kenalkan kepada mereka. Mulai mana? "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi," ujar Rasulullah, tuntutlah ilmu mulai dalam ayunan atau buayan di gendongan nih, ilal mahdi, sampai ke liang lahat. Iya nang orang bahari takuni, kita nih kawa pernah mendangar. Lihat di orang bahari bila maayun anak. Lagu-lagunya lagu-lagu Islami. La ilaha illallah, tiada Tuhan selain Allah. Guring, guring, cu, guring, guring sambil manapuk. Muhammad Rasulullah, Nabi Muhammad utusan Allah. Jadi mulai lagi halus sudah didangarakan kalimat-kalimat nang kaitu. Jangan sampai kita nauzubillah min jalik mangguringkan anak, hidupakan HP, satel diandak di bawah ayunan, lagunya lagu dangdut. Jangan heran kena kalau tuha hebat benyanyi. Jangan heran. Naik panggung sukses, jangan heran. Kenapa? Dasar mulai lagi halus. Disatelakan lagu dangdut pian bah. Nang ngaran jujur, al waladu sirrul abi. Anak itu adalah menguatkan inya rekaman apa nang digawi, apa nang diulah oleh abahnya. Sampai-sampai Imam Abdul Samad Al-Falambani di dalam kitab Hidayatus Salikin beliau, waktu seorang ibu mengandung mulai 2 bulan, 3 bulan, apa ujar sidin? Perbanyak nang bini tadi salat tasbih. Ayo pian. Salat tasbih. Jadi secara ikan nang ngaran anak nih dalam kandungan lawan ibu ini paling erat hubungannya. Makanya kekanakan itu paling pertama nang disambat ngarannya umanya. Mama, kada mau abah. Mama bedahulu nang bisa. Inya urusannya paling erat urusan hubungan batinnya lawan nang ibu. Makanya ketika Imam Abdul Samad Al-Falambani mengatakan perempuan yang hamil lebih baik perbanyak sembahyang tasbih. Kada kawa setiap malam, seminggu sekali. Kada kawa seminggu sekali, setengah bulan sekali. Kada kawa jua sebulan sekali. Kada kawa jua sebulan sekali, setahun sekali. Lahir sudah ninto, bebila lagi sembahyang tasbihnya, setahun sekali. 9 bulan lahir sudah, maka setahun 12 bulan. Pengoler. Nah, sebulan. Kenapa? Jadi isyaratnya kene, waktu kita sembahyang tasbih, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, hati kita ini mengatakan, ya Allah, kalimat ini supaya didengar oleh bayi yang ada di dalam parut. Jadi prosesnya ini dasar mulai dalam parut. Nang ngaran handak dicetak, pian ne lah baulah rumah. Kada mau pang, kayapa nih potongannya, jar tukang. Hadang dulu, aku bapikir kayapa yu lawangnya. Bingung tukang. Jaka mau diharian kurang labih saharian sampai tangah hari, kada masalah lawangnya masih. Kadada perencanaan. Kan jaka diibarat urang handak maajukan sesuatu tu, kalau dalam pemerintahan proposal dulu. Dalam proposal itu jelas sudah kegunaannya apa, manfaatnya apa, ini dan itu penjelasannya sudah jelas. Apa, inni nadartu laka fi batni muharraran fataqabbal minni. Ini si Hannah lawan keluarga Ali Imran, keturunan daripada Nabiullah Musa. Ali Imran ini umur pian tahu, Pak ai, 129 tahun sudah. Tuha. Nang bini 98. Jadi kai lawan nini. Cuman kadada bisi anak. Kada bisi anak. Inni nadartu laka ma fi batni muharrara. Ayo pian. Balum lagi proposal ni diulah, sudah diskusi lawan laki bini. Handak bisi anak. Nadartu laka ma fi batni muharrara. Latasqa lahu ala dunya wa ma fiha. Ayo pian. Ujar nang bini, aku handak bisi anak abahnya ai, si Hannah. Cuman aku handak anakku ini lakian. Bila lalakian handakku najarakan supaya jadi marbut di Masjidil Aqsa. Han pian bagusnya. Kada handak jadi apa-apa. Kunajarkan untuk menjadi marbut di Masjidil Aqsa. Nadartu laka muharrara. Muharrara ini la tasqila fid dunya wa ma fiha. Dan aku punya tujuan supaya anak ini kada sibuk lawan urusan dunia, tapi urusan akhirat. Urangnya balum. Naik odong-odong balum, maaf nih lah. Balum lagi. Hanya bakisah. Ayo pian, ini Al-Quran. Hanya bakisah sudah ada rencana. Kada nang tukui, tukui, tukui jadi. Limbahnya jadi apa? Kada jadi apa-apa. Bingung. Disekolahkan ke mana apa? Dasar mulai awal kada berencana. Iya nang masuk kelambu, assalamualaikum, sudah tuntung mandi wajib, selesai. Kada nang kisah apa-apa. Kalau pang kayapa umanya, anu kayapa ini, bapa ngapa, ini, ini, kan ada. Jadi dasar mulai itu ini Al-Quran maajar. Limbah itu nadartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni, dikabulkan oleh Allah. Mbak kalau ai nang tuha-tuha nih, taimbai cucu lawan amang taimbai lahir ada ulun, inggih, ulun sorang, ulun sorang tuh almarhum abah ulun, hanya manujuh hari lewat dari itu, taimbai, ulun kawin, sidin kada lawas kawin jua, bini nang kadua nih, inggih, ulun baanakan, baanakan jua sidin, sikung. Anak nang kedua, baanakan lagi sidin kedua. Nang ketiga, menyarah aku jar sidin. Bakalah pian jurang menyambat han. Artinya, amang lawan cucu, tapi imbai lahir. Jangan putus asa. Inni nadartu laka fi batni muharrara. Bila kita memang handak. Jadi ketika Nabi Zakaria, Nabi Yahya, dan lahirlah Maryam. Ini kan anak Hannah ni Maryam. Nang diharapakan babinian, nang diharapakan lalakian, kalinya nang lahir babinian. Ayo, dalam Al-Quran napa? Allahu yusawwiru fi arhamihinna ma inda qadratihi. Nah, ini nang kan ngaran kita nih lah, handak kalo aku jar nang laki handak anak lakian, aku jar nang umanya handak babinian, jadi jar nang kai pulang, tasarah haja sudah. Iih. Cuman alhamdulillah wayah ini kita sudah kawa melihat semakin canggihnya. Allamal insana ma lam ya'lam. Kalau bahari ngalih manangguhi, bidan aja nang tahu. Oh, jar bidan ini bisa binian anaknya, bisa jua. Kada kawa memastiakan. Melihat ciri-ciri, oh ini lakian ujar bidan. Wayah ini nyaman, tulak ke rumah sakit, tulak anu perawat ini lihat, USG kah ngaran wayah ini, ada nang sampai tiga dimensi, ampat dimensi, ada kena nang 10 dimensi kena. Oh mana nyarak banar, kalau bahari habur. Jadi jar dokter, kada yakin aku nah lakian kah binian, habur gambarnya. Wayah ini canggih sudah. Bah, baikungan urang. Kenapa? Dan di rumah sakit biasanya kalau lahir pasti ditakuni ngaran. Adakah bisi ngaran sudah? Kan kaya itu kalo. Ternyata dalam Islam tidak memungkiri. Orang ingin punya anak, sebelum anak itu lahir dalam Islam, sunnah disiapkan nama. Kalau bahari, bahari kadada USG, kada kawa tahu, jadi siap sudah anak lalakian nang kaini, bila bebinian nang kaini. Jangan sampai ketika anak lahir, ujar dokter, anak ini siapa ngarannya, Pak? Bebarang aja jar. Nah, iya am. Iya nang ngarannya Muhammad barang-barang. Apa ya, pian? Jadi siapakan Islam dalam kaya itu. Ternyata luar biasa. Kenapa? Inni nadartu laka fi batni muharrara. Karena bukan hanya anak yang ingin dicetak, tapi watak yang direncanakan, nama yang sudah disiapkan, yaitu nama yang paling tidak dalam nama itu mengandung doa yang baik. Walaupun misalnya lah ada di kampung kita sidin tu belajar guru bahasa Inggris. Jadi kalau dalam bahasa Inggris ngaran ini baik ngarannya, artinya nih, lalu sidin ngarannya anak bahasa Inggris, kada apa-apa, yang penting mengandung doa yang baik. Dalam bahasa Jawa, tapi mengandung makna yang baik, bagus. Dalam Al-Quran, tapi mengandung makna yang baik, bagus jua. Tapi jangan asal mengambil dalam Al-Quran. Sia taambil jahanam. Ni jar maambil di Al-Quran, siapa ngaran anak ikam, jar guru? Abdul Jahannam. Jar guru, ikam tahulah Jahannam tu? Kada tahu guru ai, ulun maambil di Al-Quran jua. Abdul tu hamba, Jahannam tu neraka. Berarti anak ikam ni calon neraka. Nah, hati-hati jua. Iih. Iya nang paling kada, alhamdulillah pian wayah ini di HP-HP ni lah kada menutup kemungkinan allamal insana ma lam ya'lam. Allah mengajarkan di dalam surah itu, akan Kami ajarkan, kata Allah, sesuatu yang semakin maju dalam kehidupan manusia, semakin canggih. Artinya apa? Kadada lagi kita itu kata ketinggalan di dalam ilmu pengetahuan. Kecuali nang tuha-tuha pian. Inya nah HP Android ini tangalih sedikit. Aku jar sidin nang mamicik bahari gin tasalah picik, apalagi nang layar sentuh nini. Ih, taharat cucu pada nang kai. Ih, iya nang istilahnya sampai-sampai nang ngaran kai nih. Mangiyau nini, saking tuha, saking mesra, ada kisah pian. Kai lawan nini ni kamana-mana pian, pertama kada pernah lapas bagandeng. Kai lawan nini. Pisit pulang nang nini ni bagandeng lawan nang kai. Nang kai pulang pisit maingkut lawan nang nini. Sampai-sampai nang cucu berkata, "Uma ai, kai lawan nini mesra banar." Nang kai menjawab lawan nini, "Kaya apa aku kada pisit bapingkut," jar sidin. "Bila kada pisit gugur kami badadua." Han, kai lawan nini pisit ai bapingkut. Maka nang kai ni mangiyau lawan nang nini apa? Sayang. Oh sayang. Oh sayang. Pokoknya kadada kalimat lain selain sayang. Jadi ujar nang cucu, "Uma ai pian kai, liwar mina mesra romantis badudi. Mangiyau nini aja sayang, kada pernah mangiyau ngaran. Sayang tarus." "Kaya apa," jar nang kai, "aku handak mangiyau sayang, aku kada ingat lagi ngaran niniku," jar sidin. Ih, kada ingat lagi ngaran nini. Baik bakiyau sayang pasti kana. Oh nini sayang, nah nyata sudah inya bakiyau nang lain, sia tasia kiyau nang ngaran nang lain. Supan aku, jar sidin, baik kukiyau sayang. Jadi itu alasannya. Nya ada nang jadi jangan dikira lah buruk sangka bila ada nih orang tuha. Bakiau basasayangan lawan nini. Itu tandanya salah satu mungkin romantis. Nang kedua, mungkin nang kai tadi kada ingat lagi ngaran nini. Han itu jangan buruk sangka. Nah, jadi batni muharraran fataqabbal minni. Lain lagi cerita Nabi Zakaria. Umur hampir 190, bini sudah jua tuha. Lalu melihat Maryam lahir dari ibunya yang bernama Hannah. Jadi nang ngaran mamalihara Maryam nih, pian handak tahu, baundi urang-urang kaum Bani Ali Imran, urang tokoh-tokoh Ali Imran. Siapa nang menjaganya di Baitul Maqdis nih? Lalu baundi. Dahulu terkenal dengan kalam-kalam ini dari besi. Jadi ujar Nabi Zakaria, timbai ke Sungai Adnan. Kalam siapa yang timbul, itu nang berhak manggaduh Maryam di Masjidil Aqsa. Asing-asingnya manimbaiakan kalam. Nang timbul sebuting aja, kalam Nabi Zakaria. Nah, ujar Nabi Zakaria, aku nang menjaganya. Tapi ada keanehan. Waktu masih batingkaung, balum bisa bapander. Waktu Nabi Zakaria maantar makanan ke anu nih, ke ghurfatul bait, yaitu jaka bahasa kita tuh masjid tuh ada mihrab, nah tempat guring anu nih, marbut. Lalu ketika handak maantar makanan, eh, ujar Nabi Zakaria, ada buah. Di mana? Maka kakanakan ini di kamar aja sorangan, kada pernah keluar. Nabi Zakaria aja nang boleh masuk ke kamar tadi. Ketika melihat ada makanan, buah-buahan. Lalu ujar Maryam menjawab, ini adalah dari surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayo pian, kakanakan sudah diberikan keistimewaan. Kenapa? Kuitannya dasar mulai asal pander sudah ada perencanaan nang luar biasa. Nah, iya nang kita tuh lah, ampun maaf, bila misalnya handak menambahi, ini anak pian nang keberapa? Nah, banyak lagi harapan dua, tiga, ampat, lima, asal ditandatangani, setujui lah umanya aja. Cuman jangan bila kada disetujui tambah dapur, jangan. Dapur nah ada aja dulu lah. Artinya apa? Nah, ketika orang tadi di dalam hal tersebut, ulama nih, ambil air wudu, ujar orang bahari. Limbah ambil air wudu, nang laki bawudu, nang bini bawudu. Limbah itu nang laki jadi imam, nang bini jadi makmum. Sembahyang apa? Dua rakaat sembahyang sunat. Limbah tuntung sembahyang sunat, minta, yaitu anak nang direncanakan. Iya nang meminta lawan Allah. Nah, sudah bawudu kalo tah. Nah, nang kada nang limbah masuk kalambu, kada nang anu macam-macam nih. Limbah tuntung bawudu, limbah tuntung sembahyang hanyar. Iya nang di dalam Al-Quran loh, di dalam kitab tafsir Imam Jalaluddin As-Sayuti, jujur. Kalau kita kada babacaan waktu itu nih, ampun maaf, waktu itu syaitan umpat jua. Nah, hati-hati nih. Iya nang paling kada, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Atau a'udzubillah min janabis syaitan ma razaqtana. Aku berlindung kepada Allah, apa yang akan mengalir ini terjaga daripada syaitan nang terkutuk. Bila kada nang kaitu, uma pian, pian maanu inya umpat jua, pas lahir anaknya separuh manusia, separuh setan. Iya nang kelakuan kadang-kadang jar kuitan nih, dasar kelakuan kaya setan. Sorang jua begabung bahari kada ingat lawan Allah. Nah, artinya kita doakan anak paling kada hari Jumahat, ingatlah. Hari Jumahat bagi nang laki nih, bila pian bulik hari Jumahat, datang ke masjid sampai ke rumah, bila anak tadi guring kah kahada kah, bacakan Alam Nasrah tiga kali, tiup ke muntungnya, berdoa lawan Allah, minta di dalam hati mudahan menjadi anak nang saleh dan salehah. Cuman kada nang kaya makan apa nih, makan lombok langsung padas. Inya ada jua diuji oleh Allah dulu, dinakalakan Tuhan dahulu. Uma, nang ngaran kuitan, jar kuitan ni mamadahi, aku ni nah jar sidin, jaka model ciptaan manusia, wihangku ni talimbah sudah, muyak mamadahi ikam. Cuman nang ngaran kuitan ni tadi saking muyaknya tatap mangiau anak tadi, oh nang baiman, oh nang bauntung batuah, oh nang masuk surga. Nah, nang kaya itu tuh. Kadada nang macam-macam. Ada nang kaya itu kalakuan. Ulun ada bisi kakawanan waktu di pesantren, ya Allah pian, waktu sekolah itu nakalnya luar biasa. Sampai-sampai lawan paguruan tu bakalahi ja kada lagi. Ayo pian saking nakalnya. Cuman nang ngaran abah nang kuitan nih managur, bujur-bujur nak, jangan maanu lawan paguruan, inggih. Cuman nakal luar biasa. Sakalinya wayah ini pian, ya Allah, subhanallah, di luar dugaan. Jadi orang alim, jadi orang pemimpin manusia banyak, dan bahkan bila orang ada masalah lawan inya tadi batakun, artinya apa? Dituhaakan orang. Kanapa? Kuitan tadi tatap. Cuman nakalnya tadi di akhir kelulusannya inya minta halal, minta reda lawan paguruan, lawan minta izin berkah paguruan tadi dengan ilmu tersebut. Nah, iya nang didoa nang ngaran paguruan lah, kada dendam lawan murid, iya didoakan. Mudahan bubuhan ikam ni nang kaluaran ini jar sidin, ilmu nang kuajarakan baberkah, ilmu nang kuajarkan bermanfaat untuk manusia banyak, menyelamatkan umat Rasulullah. Aku ridha jar sidin lawan ilmu nang kuajarakan. Kaya apa lagi iya nang nakal tadi jadi orang alim. Nah, ini kadang-kadang bisa. Jadi jangan putus asa dalam hal-hal tersebut. Nah, kemudian yang terakhir, maka apabila anak tadi sudah lahir dan diberi nama, itu salah satu kewajiban, karena nanti anak itu akan dipanggil oleh Allah di padang mahsyar nama yang ditasmiyahi tadi. Itu nama yang dipanggil dengan nama orang tuanya yang dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka allimu auladakum bil adab wal ulum, ajarkanlah kepada anak kita pertama ilmu agama, kemudian akhlakul karimah. Nah, mudah-mudahan kita semua senantiasa diberikan rahmat, taufik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan anak kita menjadi anak yang saleh dan salehah, dan mudah-mudahan dosa dan kesalahan kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dosa kedua orang tua kita, guru-guru kita, jiran-jiran, tetangga-tetangga kita. Dan mudah-mudahan kita semua dibekalkan iman Islam di dalam hati kita, dan mudah-mudahan termasuk orang yang husnul khatimah, hidup dalam keadaan beriman dan mati pun dalam keadaan beriman. Amin ya rabbal alamin. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ala hadhihi niyah bi niyatil qabul, lahumul Fatihah.